pagi sobat angler. Kali ini saya mancing di pantai apa ya namanya ini. Pokoknya dekat Sanur lah. Saya kurang tahu juga. Belum mancing katanya, perut dulu diisi. Ntar baru mancing gas. Kan dulu ton. Kan dulu. Kan dulu ton. Mantap. Di pantai mana namanya nih? Semawang katanya. Tes di sini dulu. Banyak sepingan. Oh, ada pergerakan guys. Wah, dosan sih. Oh, lu yang kena. Kejut kayak mana? Lumayan dalamnya kok. Oh, udah mati lu. Udah kupas. Ada pergerakan nih coy. Target kita hari ini sangsit. Apa ada? Sangsit yang ikan kayak naga itu yang warna hijau. Oke. Watching. Oke man. Jeli, pada jeli aja. Wih, wih, setrek. Setrek, wih. Iya. Nah, kena lagi. Hah? Saya setrek guys. Setrek. Wih, mocel no.
Wah, dah. Doa mocel. Awas kau ikan. Wih, dua saya macam balas nih. Mulai serius tampaknya kita. Tak punya wadah deh. Marot bakal di sana. Iya, ya sih belum tadi tuh. Banyak. Ngelangi ya. Woi. Mantap. Woi, anakan. Ini tak. Wah. Iya. Oh, nu gitu, cenik gedean aja bakat nih. Jak lah gajan balas. Tuh ngocel guys. Ikan. Tuh, lihat seping. Ini kembang. Selesai sudah perjalanan Pertandingan hari ini. pertandingannya. Tidak ada yang bocos. Tidak ada yang boncos. Intinya strike, tapi sayang tidak kerekam. Gayuar ngopo. Gawar cek hasil. Ntar kita cek hasilnya. Ntar pokoknya kita cek. Ntar pokok cek hasilnya. Cek katanya. Oke, Scooby. Betok cek ya Scooby. Betok cek Scooby left. Selamat sih cek. Oke. Cek hasil lu. Wah, no cek dingin. Cek hasil. Ya, salah. Cuma dapat 3 ekor. 3 ekor. Lihat 3 ekor. Pak De berapa Pak De? Wah, Wis. lihat sih. Kayak limo man hilang lu. Pak De 2 ekor karena ini di plastiknya guys. Oh, dengan apa? Berarti saya pemenangnya nih ya. Beca dua tuh. Kira. Bener dinanya. Untuk ngibur.